foirne agus spreagadh tugtha aige do Laois é sin. Bhí sé siúd gortaithe anuraidh. Ana-chailliúint ab ea é nuair a bhí 3 iarracht acu in aghaidh na hIarmhí anuraidh. Seo é arís ar an dtalamh ansan, éirithe ina sheasamh, captaen na foirne, shleamhnaigh sé ar dtús agus ansan lena chiotóig ana-chúilín aimsithe aige. Agus dhá chraobh Laighean aige siúd le dhá chontae dheifriúla, Naomh Pádraig an Uaimh agus Scoil na mBráthar i bPort Laoise chomh maith. D'imir sé faoi aois le contae na Mí chomh maith ach saorchic a bheidh ann do Thír Chonaill anois, timpeall é 70 méadar amach óna gcúl féin. Micheál Ó hÉigeartaigh, Cill Chartha, fear na Gaeltachta. Buailte aige sin ach sáraithe go maith ansan aige David O'Hara. Amach go dtí Martin Delaney. Danny Doogue ag rith amach, buailte go hálainn aige go dtí Brian McDonnell. An mbeidh sé tapaidh a dhóthain? Ag cúlú siar ansan go maith, Shane O'Donnell, Bun Dobhráin, beirt acu súd agus bainisteoir Laois ansan, Gabriel Lawlor. Agus é sásta go maith lena fhoireann go dtí so. Cic 5 mhéadar agus 40, Shane O'Donnell ó Bhun Dobhráin. Agus seo é Danny Doogue. Ana-chruinn ar fad ós na saorchiceanna agus ana-mhaith ón imirt chomh maith. Díreach mar tá David McGinley ar an dtaobh eile ach an ceann san buailte go holc aige, buailte go híseal agus níl aon stró ar Dhún na nGall an ceann san a shábháil. Barry Browne go bhfuil a dhriotháir Ciarán i lár páirce agus é ag cosaint, ag imirt ar an daichead slat. Buailte isteach ansan aige go dtí Rory Sweeney agus ag teacht trasna arís ansan David O'Hara. David fé bhrú agus seans ag David McGinley ach Colm Parkinson roimis amach. Colm isteach go dtí Kevin Fitzpatrick. Cóngarach don dtaobh líne. Coiscéimeanna breátha fada aige seo agus é an-lúfar. Parkinson isteach go dtí Danny Doogue ach bainte dhó go deas ansan ag Eamon Reddan. Fachta ar ais aige. Buaite ar ais go maith aige agus an pas fachta go deas ag Martin Delaney lena chiotóig agus cúilín álainn eile, an tarna ceann lena chiotóig ag captaen na foirne, Martin Delaney. Mar sin, 5 cúilíní idir na foirne agus Anthony Molloy ar an dtaobh eile a bhuaigh Craobh na hÉireann don gcéad uair riamh do Dhún na nGall 4 bliana ó shin, a thug an corn leis agus é ag iarraidh dul chomh fada leis an gcluiche ceannais leis na mionúir don gcéad uair riamh. 5 Chraobh Uladh go dtí so ach teipthe orthu go fóill dul chomh fada leis na babhtaí ceannais. Seo é Brian McDonnell, an t-ógánach, an fear is óige ar an bpáirc acu agus é ag imirt go cumasach isteach go dtí Kevin Fitzpatrick. Seans aige Kevin. Buailte go hard aige Kevin ach buailte go holc ar seachrán an babhta san ag Kevin Fitzpatrick. Peil buailte amach go maith ansan agus seo é Adrian McClafferty, an cúlaí is fearr dá raibh acu sa chraobhchomórtas go dtí so. Buailte isteach go deas ansan go dtí Joel Carr. Fear na gceithre máistrí, 20 méadar amach, ag iarraidh a shlí a dhéanamh isteach agus sáraithe go gleoite ag David O'Hara. An-chosaint á dhéanamh aige agus teipithe ar Mhartin Buggy mar sin cic 5 mhéadar agus 40. Agus imeacht isteach Joel Carr agus ag coimeád súil ana-ghéar ar David O'Hara, é sin déanta go maith aige agus ansan imithe amach cic 5 mhéadar agus 40. Mar sin, deisigh Dún na nGall, seo é David McGinley, buailte isteach aige go dtí Shane O'Donnell, mac do Noel agus fachta ar ais aige féin. Ana-ghlanadh amach ansan, Chris Conway, agus é sin déanta go maith ag Chris. Seo é a thríú bliain ar an bhfoireann chomh maith agus a thríú bliain aige seo chomh maith, Derek Conroy. Derek anois imeacht ar ruathar, mar a dhein i dtosach na himeartha. An bhfaighidh sé scór? Derek imeacht go fóill agus an moltóir a rá go bhfuil an iomarca coiscéimeanna déanta ansan aige gan an chaid a phreabadh. Drochiarracht agus seo é Niall Collins go dtí Martin Delaney. Contae Laoise ag imirt go maith isteach i dtreo na cearnóige agus ceann saor go deas ag Danny Dube. Danny, é sin déanta go cumasach aige Danny. Ard-imreoir ach níl sé buailte rómhaith aige. Mar sin féin, tá seans aige go fóill agus ana-sheans ar chúl, bhuel, ana-shábháil ansan aige David Greene. Ard-shábháil ag an gcúl báire ansan ó Eoin Delaney agus seo é Gearóid Mac Ceanannáin, Naomh Columba. Calaois déanta ar Bharry Browne, é sáite sa drom, ach ana-shábháil déanta roimis ag cúl báire Dhún na nGall. Barry Browne agus buailte aige siúd isteach go dtí Gearóid Mac Ceanannáin, fear na Gaeltachta, Naomh Columba, go gleoite go dtí Shane O'Donnell. Shane imeacht isteach agus, ó, calaois throm agus bhfuil Colm Parkinson gortaithe chomh maith le Shane O'Donnell, an bheirt acu gortaithe. Sin é. Shane O'Donnell ansan, Shane O'Donnell, beirt agus seo é ag rith isteach, Shane O'Donnell agus guala fachta ansan aige ó Cholm Parkinson isteach san ucht agus beirt acu, lán na beirte acu sínte ar an dtalamh. Sin é Colm Parkinson. Agus cóir leighis á chur ar an mbeirt acu. Shane mac Don Eoil, dar ndóigh, a bhíodh ar fheabhas le Dún na nGall sna caogaidí agus na seascaidí agus sin iad na hionadaithe agus iad imníoch ach Shane O'Donnell ceart go leor agus Colm Parkinson éirithe ina sheasamh chomh maith. Mar sin, beirt acu ar tí leanúint ar aghaidh sa chluiche agus. An ceann is fearr ag Laois sa chluiche go dtí so. Agus ainm Cholm Parkinson ag dul i leabhar an mholtóra ansan a déarfainn. Sea, ainm curtha sa leabhar aige. Agus saorchic a thógfaidh David McGinley, fear Naomh Adhamhnáin, chun an bhearna a laghdú agus an tarna scór a dh'aimsiú do Thír Chonaill. Sin é David agus sin é an scór, an tarna cúilín do Dhún na nGall. David McGinley agus é sásta go maith leis sin. Cheithre cúilíní idir na foirne agus seo é Robert Darby ón mBaile Fionn. Laois á chur ar an ionsaí. Sáraithe ana-dheas ar fad aige Brian McDonald. Ag imirt an-mhaith lena chiotóig agus pas maith go dtí Niall Collins. Sáraithe go deas ansan aige Micheál Ó hÉigeartaigh, Cill Chartha, go dtí Rory Sweeney agus seo é Barry Monaghan, mac do Dhónal Monaghan, a bhíodh ar fheabhas le Dún na nGall. Gearóid Mac Ceanannáin, Naomh Columba, buailte isteach aige sin anois go dtí Joel Carr, seans aige seo go dtí an lántosach David McGinley, an bhfaighidh sé scór? Ana-sheans aige Micheál Ó hÉigeartaigh, fear na Gaeltachta, ach a iarracht sáraithe agus glanta amach aige Robert Darby, Noel Garvin ag ceansú na caide go deas, an-chóngarach don dtaobhlíne. Noel Garvin go dtí Kevin Fitzpatrick ach tá buaite air aige Shane O'Donnell. Ón Dobhráin. Buailte aige sin go dtí Micheál Ó hÉigeartaigh, Cill Chartha. Lántosach. Bualadh go dtí Rory Sweeney. Seo é Rory. David McGinley. Isteach go dtí Peadar Mac Aodha agus ana-sheans anois aige Ciarán Browne. Ach an pas imithe amú agus sin é Pádraig Langton ag glanadh na caide. An mbeidh Fitzpatrick tapaidh a dhóthain? Ní bheidh. Mar sin, an iomarca pasála déanta ansan ag Tír Chonaill agus an pas deiridh imithe amú orthu ach tá seans acu fós, tá siad fós ar an ionsaí ón gcic taobhlíne, David McGinley. 40 méadar amach, tabharfaidh sé fé scór a déarfainn, i dtreo na cearnóige. Agus seo é Peadar Mac Aodha go dtí Barry Browne, thar n-ais go dtí Barry Monaghan lena chiotóig ach lag-iarracht ó Bharry, ní bheidh sé sásta leis sin. Barry Monaghan, mac Dhónaill, agus ní mó ná sásta a bheidh sé leis an gceann san. D'imir sé anuraidh chomh maith agus dhá bhonn uile-Éireann leis na Gairm Scoileanna aige agus Craobh Uladh agus Sraith Uladh. Agus sin é. Robert Darby. Barry Brown. Amach go dtí Rory Sweeney. Peadar Mac Aoidh. Joel Carr. Rófhada ar thaobh na láimhe clé. Ionsaithe á ndéanamh ag Dún na nGall ach níl an críochnú iontu go fóillín ar aon nós. Mar sin féin, níl siad ach cheithre cúilíní chun deiridh agus má thagann feabhas ar an aimsiú, laghdóidh siad an bhearna. Noel Garvan, an fear lár páirce Laoise go dtí ina chomhleacaí, an captaen Martin Delaney. Danny Doogue ag imirt go maith. Imeacht isteach ar ruathar agus ag coimeád leis, Éamonn Reddan. Danny ag spáint na caide dho agus an-lasc isteach i dtreo an chúil, an-chontúrach agus an-chúl ag Laois. An raibh sé istigh sa chearnóg? Ní raibh. Kevin Fitzpatrick. An-chúl ag Kevin ansan. An chaid buailte isteach i dtreo na cearnóige agus Fitzpatrick lena dhorn á bualadh isteach an líontán. Mar sin, fear Phort Laoise ana-shásta leis sin. An tarna cúl, an chaid buailte isteach i dtreo na cearnóige, an cúl báire d'iarraidh í a bhualadh amach ach Fitzpatrick lena dhorn isteach an líontán. Mar sin, bearna mhór agus ana-ghabháil san aer ag Noel Garvan, bearna mhór idir na foirne agus gan imithe ach 17 nóimeataí. Ach tá mianach i dTír Chonaill, a deirtear liom, go bhfuil an mianach iontu chun teacht aniar a dhéanamh. Ronan Mulligan go dtí Éamonn Reddan agus Micheál Ó hÉigearta, Chill Chartha, fé bhrú ar ais go dtí Éamonn Reddan agus seo é Ronan Mulligan go dtí an bhfear lár páirce, Barry Monaghan. Agus calaois déanta ansan, calaois déanta ar Pheadar Mac Aodha, saorchic gnóthaithe aige. Sáite sa drom ansan ag Pádraig Langton, mar sin, saorchic do David McGinley. Fear Naomh Adhamhnáin. Drochiarracht uaidh sin agus fachta ag Pádraig Langton. Amach go dtí Noel Garvan, an fear lár páirce ó Naomh Iósaef. Ana-mhaith san aer agus bhí sé ar fheabhas in aghaidh Loch Garman. Seo é Stephen Kelly a fuair an chéad chúl. Trasna ansan agus sáraithe go deas ansan ag Gearóid Mac Ceanannáin, Naomh Columba, amach go dtí David McGinley agus gluaiseacht dheas á chur le chéile ag Tír Chonaill, Rory Sweeney, Naomh Bríd, isteach anois go dtí Shane O'Donnell, Mac Neoil, seans ag Shane ach rófhada ar dheis. Ní bheidh sé sásta leis an gceann san. Mar a bhíos a rá, níl Tír Chonaill cruinn ón aimsiú go fóill, níl siad socraithe síos i gceart fós. Bheadh bearna níos lú eatarthu dá n-éireodh leo na scóranna a dh'aimsiú agus foireann Thír Eoghain ansan agus iad súd ag súil, bhuel, ag fanacht leis an am, fanacht lena n-am féinig is dócha agus tacaíocht á thabhairt acu is dócha d'ógánaigh Dhún na nGall i láthair na huaire. Agus cóir leighis á chur ar chaptaen na foirne, Martin Delaney, an fear a bhí gortaithe anuraidh, an fear go bhfuil. Craobh Laighean aige le dhá chontae dhifriúla a d'fhéadfá a rá, le Contae na Mí agus le Contae Laoise, mar a bhí sé ar scoil i Naomh Pádraig san Uaimh agus Craobh Laighean aige leo siúd agus Craobh Laighean aige leis an le Scoil na mBráithre i bPort Laoise chomh maith. Mar sin, cóir leighis curtha air agus cic amach a bheidh ann do Robert Darby agus é siúd sásta go maith nach bhfuil aon chúl imithe isteach go fóill air. Dún na nGall ag súil go n-éireoidh leo mar bhí cheithre chúl aimsithe sna chéad trí cinn de chluichí acu, nach aon cheann acu dár imríodar níos túisce i mbliana in aghaidh an Dúin, in aghaidh Mhuineacháin agus in aghaidh Aontroma. Ach seo iad Laois agus comhghluaiseacht dheas agus Niall Collins ag imeacht isteach, an bhfaighidh sé scór? Niall ar an dtalamh. Seo é Martin Delaney, bhí gortaithe ó chianaibh lena chiotóig, an tríú cúilín lena chiotóig ag Martin Delaney. Ag imirt an-mhaith inniu, captaen na foirne i ndreach 10 nóimeataí go leath ama agus lucht Laoise ana-shásta leis sin. 8 gcúilíní anois idir na foirne agus 3 cinn acu fachta ag an bhfear lár páirce. Nóimeat agus 20 imeartha imithe. Fachta go deas san aer ansan ag Ciarán Browne go dtí Adrian McClafferty. Seo é Rory Sweeney. Bainte do Rory, a bhfuil sí prioctha den dtalamh, deir an moltóir ná fuil. An lánchúlaí ansan, Martin Buggy, imithe i dtreo an taobhlíne. Agus Art McCrory, dar ndóigh, traenálaí Thír Eoghain, agus n'fheadar éinne acu atá ag labhairt le Brian Carty ansan, cad air atá siad súd ag caint, agus an bhfuil seans ag an Laois cur leis? Ana-shábháil aige Robert Darby agus an lánchúlaí, ana-shábháil ag David Greene, an lánchúlaí Eamon Reddan go dtí Adrian McClafferty agus seo é Rory Sweeney. Fan an taobhlíne, calaois déanta air agus. An-chóngarach don dtaobhlíne an babhta san ag Colm Parkinson agus an chic tógtha go tapaidh agus Dún na nGall agus iad a d'iarraidh dul ar an ionsaí. Seo é Barry Browne agus saorchic gnóthaithe ag Barry agus a dhriotháir ansan, Ciarán Browne. B'fhéidir gurb é siúd a thógfadh ach ní hé, tá David McGinley ag teacht amach, an lántosach atá ag imirt istigh sa chúinne. Seo é David. Coláiste Naomh Adhamhnáin. Ar chúrsa cóitseála samhraidh. Buailte aige siúd agus buailte rófhada ar dheis. Mar sin, ní bheidh David sásta agus ní dóigh liom go bhfuil tosaithe Dhún na nGall róshásta ach oiread leis an aimsiú sa chluiche go dtí so. Ach cad é mar dheifir a dhéanfadh sé dóibh dá n-éireodh leo cúl a aimsiú? Agus seo é Peadar Mac Aodha, fear na Gaeltachta go dtí Barry Browne, an bhfaighidh sé seo an cúl? Barry lena chiotóig agus sáraithe go deas ansan agus i ndeireadh an lae, Derek Conroy ag glanadh na caide. Bhuel, bhí leathsheans ag Barry ach beirt des na cúlaithe timpeall air agus seo é lánchúlaí Dhún na nGall, Éamonn Reddan, amach go dtí Gearóid Mac Ceanannáin. Seo é Gearóid arís, fear Naomh Columba, fear na Gaeltachta agus Ronan Mulligan anois. Naomh Adhamhnáin, Coláiste Naomh Adhamhnáin agus Club Naomh Adhamhnáin. Buailte go dtí Barry Monaghan, an fear lár páirce. Agus seo é Shane O'Donnell, Mac Neoil. Naomh Adhamhnáin chomh maith. Ceathrar ó Naomh Adhamhnáin ag imirt ar an bhfoireann agus calaois cinnte déanta ar Bharry Browne ansan. Gan aon amhras mar gheall air sin. Saorchic gnóthaithe ag Barry agus beidh súil ag David McGinley a bheith níos cruinne an babhta seo. Agus David McGinley agus sin iad foireann na Mí agus iad súd chomh maith agus iad ag baint ana-thaitneamh as an lá, an ghaoth ag séideadh timpeall na páirce anso mar a bhíos ag rá libh, n'fheadar liom cé leis atá sí ag cabhrú, séideadh ó chlé go taobh na láimhe deise ábhairín le Laois i láthair na huaire. McGinley agus arís ar seachrán. Bhuel, níl aon ádh leis an ógánach so inniu agus fear a bhí ana-chruinn go deo i gCraobh Uladh. 5 neomataí fichead agus, bhuel, scór an-íseal go deo ag Tír Chonaill mar tá an lá breá tirim chun caide agus ábhairín beag gaoithe ag cabhrú le Laois, a déarfainn, sa chéad leath. Agus iad ag imirt go maith, Colm Parkinson. Rory Sweeney, aigne athraithe aige go David McGinley, lorg na caide air. Seo é Rory, captaen na foirne. Ceann mór fada. Seans ag Barry Monaghan. Barry Browne ar an dtalamh. Agus calaois déanta ansan ar Joel Carr. Sea, gan aon amhras mar gheall air sin, fear na gceithre máistrí. Agus mar a bhíos a rá libh, beidh a dhrifiúr Emer ag imirt sa chomórtas seachtar ón dtaobh níos déanaí, comórtas an INTO. Ach saorchic gnóthaithe ag Joel agus David McGinley an-dheis anois aige i lár slí chun an bhearna a laghdú. An ceann san buailte níos fearr ag David agus anois 7 gcúilíní atá idir na foirne. Sinn i ngiorracht 4 nóimeataí do leath ama agus Dún na nGall in aghaidh na gaoithe, iad 7 gcúilíní chun deiridh. Fachta go deas ag Stephen Kelly, amach go dtí Colm Parkinson agus ruathar á dhéanamh ag Colm. Danny Doogue ag rith amach dó. Á fhéachaint le Danny, Eamon Reddan, amach go dtí Stephen Kelly. Stephen lena chiotóig agus gan aon ádh ansan le cosantóirí Dhún na nGall. Buailte go maith ag Noel Garvan agus an-chúilín ag Noel Garvan, an fear lár páirce agus gaoth i seolta Laoise i láthair na huaire. Noel Garvan, 17 mbliana d'aois agus dhá chraobh Dheisceart Laighean aige agus imríonn sé siúd le sinsir Naomh Iósaef agus seo iad Dún na nGall a d'iarraidh gluaiseacht a chur le chéile. Adrian McLafferty, an peileadóir is fearr dá raibh acu i gCraobh Uladh, Ciarán Brown, amach go dtí Rory Sweeney agus buailte isteach go dtí Barry Brown agus seo é David McGinley go dtí Shane O'Donnell agus i lorg na caide Peadar Mac Aodha agus seo é Peadar, an bhfaighidh sé siúd an cúl? Bhuel, an chaid bainte dho siúd as na cosantóirí timpeall air agus Robert Darby gan aon ró-strain air sin in ar an lae thairis i dtaobh líne. Bhuel, leathsheans a bhí ag Peadar Mac Aodha, bhí na cosantóirí timpeall air agus bhaineadar de an chaid in ar an lae. Saorchic do Shane O'Donnell agus a thuilleadh do fhoireann na Mí anso agus iad ag baint lán na súl as na himeachtaí. Seo é David McGinley. B'fhéidir go dtabharfadh sé fé scór in aghaidh na gaoithe. Thairis an líne ar seachrán. Bhuel, níl aon ádh le tosaithe Dhún na nGall in aghaidh na gaoithe. B'fhéidir go mbeadh a mhalairt de scéal acu sa tarna leath nuair a bheidh an ghaoth ag cabhrú leo, mura n-athraíonn sí timpeall, mar tá sí an-ghuagach anseo i gCathair Ú roimis an gcluiche ar aon nós, ach ó thosnaigh an cluiche ag cabhrú le Laois. Fachta go deas ansan ag Ronan Mulligan. Ronan agus é ag iarraidh a shlí a dhéanamh, slí a dhéanamh do fhéin ach ní bualadh bainte dho ag Martin Delaney. Calaois déanta ansan ag Peadar Mac Aodha ar Mhartin. Mar sin, saorchic do bhuachaillí Uí Mhórdha agus Seán Boylan arís ansan. Traenálaí na Mí isteach i dtreo na cearnóige agus fachta go deas istigh ag an gcúl báire, David Greene, buailte amach aige go dtí Shane O'Donnell, Bun Dobhráin agus David McGinley ansan fan na taobhlíne. Joel Carr fachta go deas aige. An éireodh leo scór a fháil roimh leath ama? Ciarán Brown isteach go dtí Joel arís agus bainte dho ach Barry Monaghan agus calaois déanta ar Bharry. Barry Brown go tapaidh amach go dtí David McGinley agus sáraithe go gealt ansan ag Derek Conroy. Ana-thaithí ag Derek, dar ndóigh, ag imirt don dtríú bliain as a chéile le mionúir Laois agus é sin déanta go maith ansan aige Shane O'Donnell. Agus saorchic gnóthaithe aige, sin ana-chóngarach anois do leath ama agus farasbarr maith ag contae Laoise, 8 gcinn de chúilíní i láthair na huaire. An éireoidh le Dún na nGall scór cinniúnach a aimsiú roimh leath ama? Shane O'Donnell agus cúilín ag Shane O'Donnell, mac Noel, chun an bhearna a laghdú go dtí 7 gcúilíní, fear Naomh Adhamhnáin agus. 10 nóimeataí fichead imeartha imithe sa chéad leath. Cnoc 16 agus lucht an Tuaiscirt, lucht Thír Eoghain ansan go tréan agus lucht na Mí ar thaobh na Canálach agus saorchic eile gnóthaithe ansan ag Micheál Ó hÉigeartaigh, Cill Chartha agus ó! Fear Laoise sínte ar an dtalamh ansan. Mar sin, ansan, Colm Parkinson, cóir leighis á chur air sin agus bhí sé sin gortaithe níos túisce chomh maith. Cuireadh cóir leighis níos túisce nuair a bhuail sé féin agus Shane O'Donnell in aghaidh a chéile. Ach seo iad Tír Chonaill ag iarraidh scór eile fós a aimsiú roimh leath ama. B'fhéidir go n-éireodh leo. Thar lár páirce, buailte isteach ansan go dtí Peadar Mac Aodha agus sábháltha go deas agus seo é Martin Delaney. É san déanta go maith ag Martin Delaney. Ach an chic imithe amú agus Dún na nGall, Ronan Mulligan. Barry Monaghan go dtí David McGinley, an bhfaighidh sé scór? Á, bainte dhó go gleoite ansan ag Chris Conway. Ach fachta ar ais acu agus saorchic. Nóimeat go leith le cois 10 nóimeataí fichead agus Dún na nGall agus ionsaí á dhéanamh ar chúl Laoise acu. Iad a d'iarraidh an bhearna a laghdú roimh leath ama. David McGinley, beidh sé ar a dhícheall a d'iarraidh an bhearna a laghdú. Seo é David. Ó, níl sé sásta leis an gceann san. I bhfad rófhada ar dheis. Bhuel, níl rí ná níl aon ádh le Tír Chonaill sa chéad leath agus tá sé leath ama anseo, an fheadóg séidte ag Niall Barrett Chorcaí agus Dún na nGall ana-shásta ar fad leo féin agus sin é Kevin Fitzpatrick a dh'aimsigh an tarna cúl do Laois anseo sa chluiche ag fágaint na páirce ag leath ama agus Contae Laoise ana-shásta leo féin, 2-5 ag Laois, 0-4 ag Dún na nGall. Yes, Laois then leading by 7 points at half time, and I'm sure that Laois supporters watching our transmission so far will be very pleased with that and entitled to feel to themselves that their team is going forward to meet Kerry in that minor All-Ireland final. Still half an hour to go in this match. Can Donegal turn it around? We'll find out after the commercial break. Pritt Correction Roller. It's dry, it's clean, it's smooth, so you get a perfect finish every time. Pritt Correction Roller, a quick, clean and accurate way to correct. Mr. Soft, won't you tell me why the world in which you're living is so strange? Oh, Mr. Soft, how come everything around you is so soft and rearranged? Bite through the shell of a Trebor soft mint and everything turns chewy and soft. They're crispy on the outside, chewy on the inside. Get Football Mania, your free glossy magazine in the Daily Mirror. Plus, score an unbeatable 1-2. You'd be mad to miss it. Free in tomorrow's Daily Mirror. Free in Tralee. Concerts from the Saw Doctors, Big Country, Dé Danann, Dolores Keane, Sinead Lohan and many, many more. The Rose of Tralee Festival, August 23rd to 29th. Bruce College, one of Ireland's most prestigious private colleges, is now enrolling for its Leaving Certificate courses. Contact Bruce College, Dublin, Cork or Limerick. New Dolmio Prima uses extra virgin olive oil because it tastes so good. It brings out the full flavor of juicy tomatoes, roast onions, fresh garlic, herbs and spices, and is the essence of the healthy Mediterranean diet. New Dolmio Prima with extra virgin olive oil. Bravissima. Everybody knows that milk's for babies, so charming, disarming, whatever they do. Everybody knows that milk's for babies, and wouldn't you know it, baby, milk's for you. Soft baby skin, strong baby bones, bright baby smile, and ooh, great muscle tone. Wouldn't you know it, baby, milk's for you. It's a health kick, baby. Farmers, look up whenever you're using high machinery, pulling high loads or handling pipes. Look up and stay safely clear of overhead wires. And on the ground, take proper care with electricity. Only use weatherproof fittings outdoors and in farm buildings. Use properly earthed sockets, never light fittings. Don't try to repair damaged flexes, replace them instead. And remember, domestic fittings must never be used in farm buildings. Farm well, farm safely with electricity. When you're tempted by something particularly tasty, a wee small voice usually says, Naughty? Well, McVitie's have had a brilliant new idea. Using all their baking know-how, they've come up with an altogether healthier approach. Go ahead. Baked corn and potato chips, fruity things, biscuits, fruit, chocolate and cheesecakes. Up to 97% fat-free. So go ahead with McVitie's. You have to go a long, long way to bake a better biscuit. Welcome back down to Croke Park, and so the Artane Boys Band are down in the middle of the pitch at half-time in the minor match, and in that minor match it stands Laois are beating Donegal on a scoreline of 2-5 to 4 points. That is a 7-point advantage to Laois. And Martin McHugh, who joins me here on the panel this afternoon, along with Tony Davis, I'm sure, is one frustrated man watching that first half of football. Yeah, very disappointed, Michael, from a Donegal point of view. But actually, they have as much possession as Laois in the first half, but they're trying to walk the ball into the net at this pass instead of taking their points from further out. Have they to take their points, they'd actually be level with Laois. The goals are most of the difference in the end of between the teams. But really, the right corner forward for Laois, Brian McDonald, has been playing well, and the midfielder, Martin Delaney. But Donegal now put Gerard Canning, who's Donegal's best player, back on McDonald now, and he's containing him. But in the end up, they should have taken the scores. When they look back at that game, that first half, they maybe should be even ahead at half time. I do take your point that they are wasting chances and wasting possession, but this is a good Laois team in fairness. Yeah, the first 10 minutes, the Laois team looked like they could play, as we were saying up here, they could have played against more senior teams in the country. It's a very, very strong Laois minor team. But when the Donegal got into their own, they won more ball around the middle of the field, but they're basically trying to walk the ball in the net instead of, as I say, take their points from further out and keep the pressure on. They'll need a goal really to get back into the game in the second half. I suppose it has to be said, Martin, what they are doing in terms of the amount of possession and little passes and so forth around the place, but getting no penetration. It's not unique in Donegal football. Yeah, well, sometimes Donegal maybe people say play too, but they're actually playing completely short football. They're not kicking the ball at all, and they're going over with the ball. Sometimes they're going backwards. Somebody has to take on the initiative of taking the score from further out the field. Like Laois are doing at the other end, every time they go up the field, they're taking their shots at a few wides. But at that level, you have to get, you know, players have to be prepared to take it on themselves to kick scores from 30, 35 yards, because they're capable of doing that. Well, Tony Davis, when it came to getting goals, as Martin said, Laois did not have any problems in this department. We're going to take a look at Laois's first goal now, and you might talk us through this one. Yeah, well, this is Laois's first attack in the game, really, and as you can see, different to Donegal, Laois had a cut every time they went forward to try and get a penetrative ball into the full forward line, and Yent was a kind of a fortunate goal. He just picked it up and shot it into the back of the net. But this is something Donegal haven't been doing. They haven't been taking their players on. They were passing the initiative from one to the other and not taking the initiative and shooting themselves. That's a fine big Laois team as well. Like, they're a good, strong team, and they're able to get that kind of possession. Oh, they are. On the evidence of the first half, it's one of the finest minor teams I've seen in years. They've really played very well, and Martin Delaney at midfield is a genuine article, a very, very good footballer. They've dominated the first 15 minutes so much, Tony, that in fact they've gone into a little bit of a lull, it seems to me now. Yeah, the last 10 minutes really they were kind of asleep. They were waiting for, I think they were waiting for Donegal to come back at them, and it doesn't seem like Donegal will come at them. Donegal aren't taking the responsibility. I think then they're waiting for David McGinley to kind of take the game by the scruff of the neck, and he's not. He's actually playing around midfield for the last 5 minutes, and they need him in the full forward line. But it's no good being in there unless they let the ball into him. Well, Martin, Donegal did come back at them, but when they did, in fact, it was Laois that got the next crucial score, which was their second goal. We'll have a look at this. And from a Donegal defence point of view, this wasn't exactly too clever. Yeah, again, it's a ball. The full forward Danny Doog takes on Eamon Redden here, and he kicks the ball across. A dangerous ball in the square. In this case, I think David Green, the keeper, shouldn't have come when there's a defender going up. The goalie can't come because he's leaving the goals. There's nobody in the goals there, and all your man is doing is he's coming in the ball. He has the initiative to get the fist to the ball, and I think that David should have stayed on his line and hoped that Shane O'Donnell, the fullback, could get his fist to it. Because if the goalkeeper comes in that case, he has to get the ball, otherwise the ball's in there. When he comes, we see it here from the camera in the goals. The minute David goes to the ball, he's got to get it, because if he doesn't get it, the ball's going to end up on the back of the net. And played the corner forward, Kevin Fitzpatrick, he took his goal very well. But we're not creating the same chances up at the other end of the field, and that's just because we're not letting the ball in the danger area, you know. Okay, if Donegal are to have a chance in this match, obviously they're going to have to make something happen in the first 10 minutes of the second half. Yeah, it's going to have to happen for them the first 10 minutes. You see them here coming back out in the field. They're going to have to say at half time, look, let's go caution to the one and give it a go. And I mean, every time Laois went forward, they looked dangerous at him. And Donegal overplayed the ball, allowed the defenders to get back and get in tackles on them. And they're going to have to be far more direct in their play. If they're going to play that short passing game, they're going to have to play it direct with support play at speed. They're standing up taking the ball instead of going forward speed. If we watch Tyrone in the next game, they'll be taking the ball at speed all over the field. And if you're playing that kind of short game you play, you've got to be doing it at speed. Tony, from a Laois point of view, their mentors obviously will be saying to them, look, we're 7 points up at half time, but a couple of Donegal scores and maybe a goal and everything could change. So they will now actually need to make another attempt to be emphatic at the beginning of this half. Yeah, really they'll have to start as they started at the start of the game and take the game to Donegal. I think at this stage Donegal need a goal to come back into the game, and on the evidence of the first half they don't look like they'll score a goal. Like, if anything, I think any time Laois let the ball into their full forward line, they look like getting a goal or a point. And with Danny Doogue, Chris Conway and Brian McDonald playing the way they are, I think Laois will pull ahead, and I don't think Donegal will get that chance. Let's see what chance Donegal do have then as we pick up on the second half of this, reminding you once again that Laois are leading on a scoreline of 2-5 to 4 points, and we rejoin Micheál O'Shea. Go raibh maith agat Michael, agus dhá athrú ar na foirne cheana féin. Tá Stephen Ward ag imirt do Thír Chonaill agus Barry Brown imithe den bpáirc, agus tá Shane Hennessy tagaithe ar an bpáirc do chontae Laois, agus déarfaimid libh ar ball cé atá ag imeacht den bpáirc, ach tá Stephen Hennessy ag imirt do Laois agus ar an láimh eile ansan Stephen Ward ag imirt do Dhún na nGall. Mar sin an dá athrú san, ach foireann imithe den bpáirc tá Barry Brown a bhí ag imirt ar an daichead slat, tá sé siúd imithe den bpáirc do Dhún na nGall, agus déarfaimid libh ar ball cé atá imithe den bpáirc ó Laois, Eoin Delaney is cosúil, mac le Brian Delaney, imithe den bpáirc, duine de na roghnóirí, sin é atá imithe ó fhoireann Laoise, agus sin é ansan Shane Hennessy ón bhFraoch Mhór, agus an bheirt chéanna i lár páirce, Martin Delaney agus Noel Garvan, agus an bheirt chéanna ag Tír Chonaill chomh maith, Ciarán Brown agus Barry Monaghan, agus an moltóir Niall Barrett ullamh chun an chaid a chaitheamh in airde agus tús a chur leis an tarna leath chun a dh'fháil amach cé bheidh á sheachaint le Ciarraí sa chraobh cheannais. Tús curtha leis an tarna leath, bualadh deas ansan ag Ciarán Brown agus an chaid go dtí Barry Monaghan. Seo é Adrian McClafferty go dtí Rory Sweeney. Captaen na foirne ach a iarracht siúd sáraithe agus an t-ionadaí Shane Hennessy, saorchic gnóthaithe ag Shane Hennessy agus mar sin fear Laoise Colm Parkinson buailte isteach aige siúd, sáraithe ansan ag Rory Sweeney. Thar n-ais go dtí Adrian Lafferty, anonn go dtí Ronan Mulligan. David McGinley agus iad ag iarraidh gluaiseacht a chur le chéile, thar n-ais anois arís go dtí Gearóid Mac Ceanannáin, fear na Gaeltachta, agus cúilín deas ag an leathchúlaí clé, Gearóid Mac Ceanannáin, fear Naomh Columba, Gleann Cholm Cille, agus gan ach 50 soicind imithe. Anois dhá chúl athá idir na foirne. Sin é arís é, an preabadh na caide ansan, Gearóid Mac Ceanannáin agus á bualadh go deas thairis an dtrasnán. Mar sin, tús maith ag Dún na nGall agus sin é atá uathu sa tarna leath. Beirt acu ag léimeadh le chéile agus ag bualadh na caide lena ndorn agus Colm Parkinson ag teacht i dtír ar an fhear úd san. Seo é Colm. Eamon Reddan go dtí Barry Monaghan agus calaois déanta ar Bharry. Adrian McClafferty. Naomh Adhamhnáin, drochiarracht ab ea, bhuel ní hea, tá sí fachta go deas ansan i ndeireadh an lae ag Joel Carr. Fan na talún ag Rory Sweeney agus san déanta go deas ansan ag an ionadaí. Stephen Ward. Seans aige siúd, sáraithe go saoráideach ansan ag Robert Darby. Agus an chaid buailte amach go deas aige go dtí Pádraig Langton ach drochiarracht ó Phádraig agus cic taobhlíne a bheidh ann do Dhún na nGall. Agus Gearóid Mac Ceanannáin a thógfaidh an ceann seo. Mar sin, cic taobhlíne do Dhún na nGall agus ionadaí eile ag teacht ar an bpáirc do Laois. B'fhéidir Eddie Kinsella ar tí teacht ar an bpáirc ach níl sé tagtha isteach go fóill. Tá sé ar a shlí isteach anois, Eddie Kinsella. An tarna ionadaí ar an bpáirc ag Laois. Agus Danny Doogue ab é an lántosach, Danny Doogue, ag imeacht den bpáirc. Is ait an cinneadh é sin. Rory Sweeney buailte aige sin. Agus mar sin, Danny Doogue ansan imithe den bpáirc, fear go raibh 3 16 aimsithe roimis an lá inniu aige. 3 nóimeataí imeartha imithe agus dhá chúl idir na foirne agus an ghaoth b'fhéidir ag athrú timpeall. N'fheadar liom an bhfuil sí ag tabhairt puinn cúnaimh do Dhún na nGall sa tarna leath. Seo é Noel Garvan. Agus calaois déanta ansan ar Éamonn Reddan. Saorchic gnóthaithe ag Éamonn. Danny Doogue imithe den bpáirc ach é gortaithe. Sin é an taobh go bhfuil sé imithe, dar ndóigh, é gortaithe. Agus Contae Laois ar an ionsaí ansan agus an t-ógánach Brian McDonald, a bhí ar fheabhas sa chéad leath, amach ansan go dtí Martin Delaney. An is dócha an fear is fearr a bhí ar an bpáirc sa chéad leath agus, ó, an dearg-mhí-ádh leis, an dearg-mhí-ádh leis go bhfuil an cinneadh sin imithe ina choinne agus seo é Joel Carr go dtí McGinley, faighte go deas ag Joel agus é ag imeacht leis agus, ó, calaois déanta ar Joel. Ah, níl aon ghá leis sin ag Shane Hennessy. Is dóigh liom gur raghadh a ainm i leabhar an mholtóra. Ní raibh aon ghá leis sin an tarna babhta. Bhuel, ní raghaidh an t-ádh leis. Cheithre nóimeataí imeartha imithe agus Micheál Ó hÉigeartaigh na Gaeltachta isteach go dtí Rory Sweeney, an captaen. Deis aige sin. Seo é Joel Carr. Trasna an chúil agus Robert Darby agus é fé bhrú ag Stephen Ward fan na taobhlíne. Gearóid Mac Ceanannáin go deas go dtí Ciarán Browne agus Mac Ceanannáin ag iarraidh scór eile a aimsiú. An bhfuil sé aige? Tá! Ana dhá chúilín ag Gearóid Mac Ceanannáin, fear na Gaeltachta, agus san déanta go maith aige. 5 neomataí imeartha imithe agus an bhearna á laghdú de réir a chéile ag Tír Chonaill. 5 cúilíní idir na foirne anois. Deis anois ag Shane Hennessy. Seo é Shane. Imeacht ar ruathar. Thar n-ais go dtí Pádraig Langton, thar aon duine eile. Agus Kevin Fitzpatrick a fuair an cúl lena dhorn. An bhfaighidh sé ceann eile? Agus an ceann san buailte trasna aige go dtí Stephen Kelly. Stephen Kelly go hard agus cúilín deas ag Stephen Kelly. Mar sin, sé neomataí imeartha imithe agus an chéad scór sa tarna leath ag Stephen Kelly ó Chumann Naomh Iósaef do Laois. Dhá chúl idir na foirne in athuair. David Greene, duine den ndeichniúr atá ar an bpainéal acu go bhfuil Craobh Uile Éireann aige leis na Gairmscoileanna, an cúigear ná fuil, an dá Shane O'Donnell, Adrian McClafferty, Rónán Mulligan agus David McGinley. Agus seo é Dún na nGall ar an dtaobh eile agus seans ar scór ag fear na Gaeltachta, Peadar Mac Aodha. Amach go dtí an ionadaí, an bhfaighidh sé siúd é? Agus no, ní bhfaighidh, ní bhfaighidh. Thairis an líne ar seachrán. Steansaigh Stephen Ward rith isteach ansan ach ní raibh sé cruinn. Mar sin, bhí deis ag Dún na nGall agus Stephen Ward an t-ionadaí ar chúl a aimsiú ach bhuail sé an ceann san rófhada ar thaobh na láimhe clé ar seachrán. 7 neomataí imeartha, 2 chúl idir na foirne. Ana-ghabháil arís ag Noel Garvan san aer. Cur i bhfearas agus imeacht ar ruathar Niall Collins. Isteach anois go dtí Pádraig Langton atá i measc na dtosaithe agus seo é Chris Conway. Deis aige Chris agus cúilín deas aige Chris Conway. Sea, Chris atá ag imirt ar an ndaichead slat agus a thríú bliain ag imirt leis na mionúir agus in athuair tá seacht gcúilíní idir na foirne. Imeacht isteach ansan, Pádraig Langton ag bualadh na caide go deas go dtí Chris Conway, Chris ag féachaint isteach ag bualadh na caide idir na cuaillí. Ciarán Browne. Thar n-ais go dtí Adrian McClafferty. Micheál Ó hÉigeartaigh, Chill Chartha, go dtí Rory Sweeney. Naomh Bríd agus pointe go deas agus seo é Stephen Kelly, ní hea an t-ionadaí anois, Shane Hennessy. Teacht i gcabhair air, David O'Hara. Thar n-ais go dtí Colm Parkinson. Ceann an-ard agus deis ag Barry Monaghan b'fhéidir. Ach seo é Ronan Mulligan. An-ruathar á dhéanamh aige Ronan. 5 mhéadar agus 40, imeacht leis go fóill. 40 méadar go dtí David McGinley agus seo é David. An dtabharfaidh sé fé chúl? Ó, an mí-ádh leis, an-chúilín! Ach an mí-ádh leis an trasnán a bhualadh. An-iarracht David McGinley a rith isteach agus raspar a bhuail an trasnán agus cúilín deas. An chaid fachta go deas ansan aige. Buailte isteach agus an trasnán buailte agus imithe dá dhroim in airde. Bhuel, dhá iarracht a d'fhéadfadh a bheith ina gcúil ag Dún na nGall ach cúilín as an dá iarracht acu. An pas imithe amú agus saorchic do Laois. Stephen Kelly agus ionadaí eile ag teacht ar an bpáirc do Dhún na nGall, sin é Aodh Ó Braonáin, Ard an Rátha, fear eile ón nGaeltacht ar an bpáirc acu. Aodh Ó Braonáin. Agus sin iad ionadaithe Laois ar an dtaobhlíne agus, bhuel, iad sásta go bhfuil dhá chúl idir na foirne. Mar sin, Aodh Ó Braonáin tagtha ar an bpáirc agus beidh Rory Sweeney, b'fhéidir, captaen na foirne, ag dul i dtreo an taobhlíne, dul sall go dtí Anthony Molloy ansan. Rud éigint á rá aige le, sea, tá sé imithe den bpáirc, an captaen. Agus seo iad Brian McDonnell, an t-ógánach, lena chiotóig. An t-ionadaí ag teacht i gcabhair air, Shane Hennessy, amach go dtí Martin Delaney ach, bhuel, níl Martin cruinn an babhta san. Bhí sé i bhfad ní ba chruinne sa chéad leath. Fuair sé trí cúilíní breátha lena chiotóig. 10 neomataí don tarna leath agus dhá chúl idir na foirne i gcónaí. Calaois déanta ansan ag Ciarán Browne agus saorchic a bheidh ann do Laois. Stephen Kelly, an chaid caite i leataobh aige sin agus beidh Chris Conway chun an ceann so a thógaint taobh amuigh den líne 5 mhéadar agus 40. Ceann gearr agus droch-cheann agus seo é Adrian McClafferty ag teacht amach go dtí David McGinley. Gearóid Mac Ceanannáin isteach go dtí an ionadaí Stephen Ward ach drochiarracht uaidh siúd chomh maith agus seo iad Laois agus Colm Parkinson. Barry Monaghan ag bualadh na caide isteach ansan go dtí Gearóid Mac Ceanannáin. Mac Ceanannáin go dtí Micheál Ó hÉigeartaigh, beirt na Gaeltachta le chéile, fear Chill Chartha ach bainte dhó go deas ansan ag Derek Conroy. Is deas mar a dhein Derek é sin. Go dtí Niall Collins agus é fé bhrú agus an pas geall leis imithe amú. Bhuel, an iomarca pasála ansan i measc na gcosantóirí agus Colm Parkinson ag bualadh na caide go maith an-ghabháil ag Noel Garvan. An ceann san sleamhnaithe ansan trína lámha agus Shane O'Donnell agus buailte ar an dtalamh ag Shane mar sin saorchic do Laois. Pádraig Langton anois atá ag imirt i measc na dtosaithe ag Laois. Thosain sé mar chosantóir ach tá sé ag imirt mar thosaí sa tarna leath. Agus Martin Delaney, captaen Laoise, lena chiotóig i dtreo na cearnóige, fachta go deas ag Kevin Fitzpatrick agus fál ana-shábháil déanta ansan i mbéal an bháide ag cosantóirí Dhún na nGall agus Laois go tréan ar thóir cúil. Seo é Aodh Ó Braonáin amach go dtí Barry Monaghan. Barry Monaghan go dtí Joel Carr. Ana-fhear, fear na gceithre máistrí, imeacht leis go tapaidh. Bainte. Buailte go calaoiseach ag Colm Parkinson. Sháigh sé ansan é lena láimh sa drom. Ní ceadaithe a leithéid a dhéanamh agus David McGinley ag bualadh na caide go tapaidh agus deis ag Ciarán Brown agus an t-ionadaí agus rófhada ar dheis. Bhuel, bhí ana-dheis ansan ag Stephen Ward. Sin é an tarna iarracht ó Stephen Ward nár éirigh leis. Ceann amháin ar clé agus anois ceann ar dheis. Seo é ag imeacht isteach an chaid pasálta ansan go dtí Stephen Ward agus buailte rófhada ar dheis aige. An dearg-mhí-ádh le Stephen Ward fé dhó. Dún na nGall agus iad ag imirt go tréan anois ag iarraidh an bhearna a laghdú ar dalladh. Imeacht isteach Shane O'Donnell. Buailte aige agus ó tá ansan le Robert Darby agus buailte amach go maith agus Ciarán Brown ar Martin Delaney ba chirte dom a rá agus é sin déanta go maith aige bainte dhe ansan ag Shane O'Donnell. Fachta thar n-ais ag fear Laoise agus an-chuid pasála, an-chuid ruathair imeacht amú agus seo é Shane O'Donnell. Calaois, saorchic gnóthaithe ag Shane Mac Neoil. Neoil a thuill clú agus cáil amach do Thír Chonaill sna caogaidí agus sna seascaidí. Athair, dar ndóigh, athair Shane O'Donnell, fear Naomh Adhamhnáin, agus cóir leighis á chur ar Shane O'Donnell. Suas le ceathrú uair a chloig imeartha imithe agus dhá chúl idir na foirne i gcónaí agus seo é arís Shane O'Donnell ansan agus an chalaois a dhein Martin Delaney ansan air agus é gortaithe sa bholg. B'fhéidir giorra ineall air, an buille a fuair sé isteach san ucht os cionn a bhoilg in airde, déarfainn, agus cóir leighis á chur air. Is dóigh liom go mbeidh sé ceart go leor. É in ann leanúint ar aghaidh leis an imirt agus timpeall le ceathrú uair a chloig anois ag Dún na nGall chun teacht ar ais. Dhá chúl chun deiridh. Seo é David McGinley. Go híseal agus go gearr go dtí Joel Carr agus saorchic eile ar an líne 14 mhéadar an babhta seo. Agus deis eile ag David. B'fhéidir go dtabharfadh sé fé chúilín an babhta seo. Cúl na Conálach, aghaidh á thabhairt aige David air. An laghdóidh sé an bhearna? Buailte go deas aige agus an bhearna laghdaithe go dtí cúig cúilíní. David McGinley níos cruinne sa tarna leath ná mar bhí sa chéad leath. Bhí roinnt den mí-ádh leis sa chéad leath ós na ciceanna saora. Agus roinnt den mí-ádh le Dún na nGall chomh maith, go ndealródh go bhfuilid ag imirt in aghaidh na gaoithe sa tarna leath chomh maith leis an gcéad leath. Micheál Ó hÉigeartaigh, Chill Chartha, ar an dtalamh i seilbh agus calaois déanta air. Saorchic dos na Conallaigh. Fear Chill Chartha, Micheál, agus gan aon ródhithineas air, cic ana-ard buailte aige i dtreo na cearnóige agus beirt Laoiseach, seo é Ó hAonghusa go dtí Barry Monaghan, seans aige Barry ach lag-iarracht. Robert Darby amach go dtí David O'Hara, anonn go dtí Niall Collins, imreoir maith é Niall chomh maith. Is breá leis dul ar an ionsaí. Fitzpatrick sleamhnaithe uaidh agus fachta ag Aodh Ó Braonáin. Ard a' Rátha, saorchic dos na Conallaigh. Seo é Aodh, tháinig sé siúd ar an bpáirc cheana i gCraobh Uladh go dtí Joel Carr. Joel Carr go dtí. Fachta thar n-ais aige ó Chiarán Brown agus saorchic dos na Conallaigh. 10 mhéadar is 20, an dtógfaidh sé an ceann so go tapaidh? Ní dhéanfaidh. David McGinley teacht amach agus, bhuel, má éiríonn le David cúilín a dh'aimsiú, ní bheadh eatarthu ach cheithre cúilíní, 17 nóimeataí. Dún na nGall agus iad a d'iarraidh teacht ar ais sa chluiche seo. Fear Naomh Adhamhnáin buailte aige ach rófhada ar dheis. Roinnt den mí-ádh leis. Cóngarach go maith don gcuaille ar thaobh na láimhe deise ach ar an dtaobh mícheart. Mar sin suas le. 12 nóiméad go leith fágtha agus greim á choimeád ar an bhfarasbarr de chúig chúilíní ag Laois i láthair na huaire. Fachta go deas ansan ag Pádraig Langton, ní hea an t-ionadaí Eddie Kinsella. Eddie Kinsella. Siúd é Langton agus seo é Chris Conway agus á dheachaint leis Ronan Mulligan imithe amach thairis an dtaobhlíne agus cic sleasa dos na Conallaigh. Ronan Mulligan agus sin é Anthony Molloy dar ndóigh a thug Corn Sam Maguire go Tír Chonaill don gcéad uair riamh. Pádraig Langton agus iad curtha i bhfearas aige. Laois a d'iarraidh an bhearna a laghdú, buailte rófhada ar thaobh na láimhe clé thairis an líne ar seachrán. An chic amach buailte go tapaidh agus cóir leighis á chur ar fhear Laois thall ansan ar an dtaobh eile den bpáirc agus dhealródh go bhfuil gurb é Noel Garvin an fear go bhfuil cóir leighis á chur air ó Chumann Naomh Iósaef, fear atá an-chumasach ar fad san aer. Sea, Noel Garvin. É ceart go leor, éirithe ina sheasamh agus mar sin cic amach an athuair a bheidh ann. Cóir leighis curtha air agus an chic amach buailte. Adrian McClafferty, saorchic, buailte go tapa go dtí Barry Monaghan agus Tír Chonaill a d'iarraidh Aodh Ó Braonáin isteach go dtí Joel Carr agus saorchic do Joel agus David McGinley, an mbuailfidh sé an ceann san go tapaidh? Cad a dhéanfaidh sé? Ag lorg na caide ar Mhícheál Ó hÉigeartaigh ach David McGinley, cuirfidh sé an ceann seo ar an dtalamh a déarfainn, sea, suas le 19 neomataí go leith agus deis eile aige an bhearna a laghdú go dtí cheithre cúilíní, Cá bhfios d'éinne cad a tharlódh sa 10 neomataí deireanach dá n-éireodh leis. David agus, bhuel, an mí-ádh leis, buailte rófhada ar chlé aige. Níl sé cruinn inniu chuige, táim cinnte go raibh sé an-chruinn ar fad ag réamh-mholadh, ach níl an t-ádh leis i bPáirc an Chrócaigh inniu. Agus bheadh sé siúd ar dhuine den gcúigear nár imir leis na gairmscoileanna ar fhoireann Thír Chonaill. Mar sin, ní bheadh an taithí aige a bheith ag imirt anseo i bPáirc an Chrócaigh, b'fhéidir. Mar sin féin, an-chuid seilbhe á bhuachtaint aige sna Conallaigh agus seo é Adrian McClafferty go dtí Barry Monaghan, Mícheál Ó hÉigeartaigh, iad a d'iarraidh an ghluaiseacht a chur le chéile, Gearóid Mac Ceanannáin, fear eile ón nGaeltacht, Naomh Columba. An-chuid pasála ag na Conallaigh. Adrian McClafferty. Seo é Joel Carr, an dtabharfaidh sé fé scór? Déanfaidh agus cúilín deas ag Joel Carr. Anois nóimeat agus 20. Cheithre cúilíní, sin a bhfuil eatarthu. Na Conallaigh ag teacht ar ais agus Laois agus iad ag d'iarraidh fanacht chun tosaigh. Mar sin beidh na 9 neomataí deireanach cinniúnach. Deis eile againn é sin a fheiscint. Joel Carr ag imeacht isteach ar ruathar, fear na gceithre máistrí agus ag stiúrú na caide go cruinn thairis an dtrasnán. Adrian McClafferty ag imirt go maith dhóibh sa tarna leath, an-chuid seilbhe á bhuachtaint aige ach an pas san imithe glan amú agus calaois déanta ar Mhartin Delaney. Mar sin, saorchic tábhachtach do Laois, seilbh acu agus Colm Parkinson, fear Phort Laoise, a thógfaidh an ceann seo ach duine d'fhir Laoise, duine dos na tosaithe ar an dtalamh istigh ansan agus gan aon pheil timpeall air, dob é sin Pádraig Langton agus an moltóir ag imeacht isteach chun focal aige leis na maoir, féach cé leag Pádraig Langton ar an dtalamh an babhta san. Bhuel, saorchic a bheidh ann, ní fhacadar é. Seo é Colm Parkinson agus buailte go deas isteach go dtí Chris Conway aige. An éireoidh leis scór a aimsiú? Drochiarracht agus sábháil mhaith ansan ag Ciarán Browne. Mar sin, Dún na nGall a d'iarraidh gluaiseacht eile a chur le chéile. Calaois déanta ar Stephen Kelly, buailte go tapaidh aige trasna na páirce agus seo é Gearóid Mac Ceanannáin. Mac Ceanannáin, fear Naomh Columba, ag imeacht leis go maith ar an dtaobh eile den bpáirc. Fé bhun an ardáin ach an pas bainte dho ag Martin Buggy, an t-ógánach 16 bliana, agus é sin déanta go maith aige gan aon deabhair leis an saorchic. Niall Collins a thógfaidh an ceann seo. Agus roghnóir Laoise ansan agus an bainisteoir Gabriel Lawlor agus é, bhuel, ábhairín imníoch, b'fhéidir, go bhfuil Dún na nGall i ngnách cheithre cúilíní dhóibh. Seo é Chris Conway. Fitzpatrick imithe uaidh agus fachta ag Eamon Reddan. Eamon fé bhrú, cóngarach don dtaobhlíne agus coinnithe rófhada aige, a deir an moltóir. Mar sin, saorchic do Laois. Stephen Kelly a thógfaidh an ceann seo. Sin é Stephen, an chaid 'na bhaclainn aige. Cheithre cúilíní, an éireoidh leis an bhearna a mhéadú lena chiotóig i dtreo na cearnóige agus fachta go deas ag Adrian McLafferty agus saorchic dos na Conallaigh. Buailte go tapaidh amach go dtí Ronan Mulligan, go dtí Ciarán Brown, thar n-ais go dtí Mulligan. Ag teacht amach go maith agus go tréan, an chaid bainte dho go calaoiseach, saorchic. Mar sin, cheithre neomataí fichead nó mar sin imithe agus cheithre cúilíní idir na foirne agus seo é Aodh Ó Braonáin, fear na Gaeltachta, fachta go maith aige go dtí Joel Carr, an raghaidh sé ar ruathar? Joel imeacht leis, imeacht ar ruathar agus anois Aodh Ó Braonáin, seans ar chúl, cúl ag Aodh Ó Braonáin, fear Ard an Rátha, fear na Gaeltachta agus anois níl eatarthu ach aon chúl amháin. An cic amach buailte go tapaidh agus sin iad anois ionadaithe Thír Chonaill, an lasair sa bharrach, aon chúilín amháin idir na foirne, Noel Garvan, ceann mór fada, Eamon Reddan ag cosaint go maith dos na Conallaigh, amach go dtí Ronan Mulligan, an fear a dhein an ruathar agus a ghnóthaigh an saorchic agus fear eile ó Laois ar an dtalamh sínte anso agus é gortaithe agus amuigh i lár páirce, an imirt stataithe. Agus ab é seo Derek Conroy atá gortaithe ach seo é an cúl, Joel Carr a rith isteach ag bualadh na caide lena dhorn go dtí Aodh Ó Braonáin, an t-ionadaí a thugadar ar an bpáirc, buailte go híseal isteach go dtí cúinne an líontáin aige. Agus Derek Conroy, leathchúlaí láir Laoise, cóir leighis curtha air sin. Chúig neomataí fágtha agus cad é mar chríoch a bheidh againn, aon chúilín amháin idir na foirne. Ana-theacht aniar go deo déanta ag Tír Chonaill. Sa tarna leath agus iad ghealródh in aghaidh na gaoithe an dá leath. An t-ádh leo an babhta san an chaid a dh'fháil ar ais agus seo é Joel Carr ag comhrac agus á fhéachaint leis Colm Parkinson. Joel! Ana-chroí ann. Fachta go maith aige. Ag bualadh na caide thar n-ais ansan agus imeacht leis ar ruathar. Shane O'Donnell ach drochiarracht uaidh agus seo é Niall Collins. Ceann breá fada agus ón áit inar thuirling an chaid, calaois déanta ag Niall Collins tréis do an chaid a bhualadh ag Ciarán Brown agus Ciarán Brown agus a ainm ag dul i leabhar an mholtóra anois mar gheall ar sin. Sé neomataí fichead imeartha imithe. Agus seo é anois Niall Collins imeacht isteach agus fachta isteach san ucht ansan aige ó Chiarán Brown agus ainm siúd dulta i leabhar an mholtóra agus cóir leighis á chur ar Niall Collins, fear go bhfuil an-chuid ionsaithe déanta aige, an-chosaint déanta aige do Laois agus fear gur breá leis dul ar an ionsaí. Agus an scáileán mór ansan ar os cionn istigh i lár Chnoc 16 agus radharc an-thaibhseach againn air agus muintir an Tuaiscirt go láidir ansan sa chnoc. Agus sin é ansan Gabriel Lawlor, imní níos mó ná riamh anois air, sé neomataí fichead goile imithe ar m'uaireadóir ach deis ag Laois ar cur leis an gcúilín sin, Chris Conway a thógfaidh an saorchic dóibh tar éis an chalaois a bheith déanta ar Niall Collins ón ionad inar thuirling an chaid. An líne 5 mhéadar agus 40 buailte go hard isteach i dtreo an chúil agus go cruinn! Cúilín deas ag Chris Conway. Chris Conway ó Choláiste Chnoc Beag agus é sin déanta go deas aige. Curtha thairis an dtrasnán agus imreoir na bliana anuraidh. Craobh B Laighean buaite aige agus seo iad Dún na nGall agus Gearóid Mac Ceanannáin isteach go dtí Shane O'Donnell. Buailte ansan ag Ciarán Brown, ceann mór fada go dtí Aodh Ó Braonáin a fuair an cúl. An bhfaighidh sé ceann eile? Aodh Ó Braonáin isteach ansan go dtí David McGinley. Ábhairín mall a d'iarraidh an chaid a cheansú Joel Carr, seans aige siúd lena chiotóig. lárnach, lán istigh ansan i mbéal an bháide ag Niall Collins, ceann ana-thábhachtach ag Niall Collins go dtí Eddie Kinsella. Fachta go, déanta go deas ansan ag Ciarán Browne agus seo é an t-ionadaí Stephen Ward amach go dtí Joel Carroll. Buailte ag Joel agus aon chúilín amháin atá acu anois. Joel Carroll, fear na gceithre máistrí. Agus sin i ngiorracht 2 nóiméad nó b'fhéidir 3 nóiméad do cheann scríbe, aon chúilín amháin idir na foirne. Agus deis eile againn, an chaid buailte go deas ansan ag Ó hÉigeartaigh isteach go dtí an ionadaí Stephen Ward agus i ndeireadh an lae go dtí Joel Carr, Joel thairis an dtrasnán. Laois i seilbh na caide amuigh i lár páirce. Aon chúilín amháin idir na foirne agus ardpheileadóir, ardchosantóir Adrian McClafferty. Amach go dtí Stephen Ward atá ag imirt go maith ó tháinig sé ar an bpáirc. Micheál Ó hÉigeartaigh. An mbeidh Joel Carr Carr tapaidh a dhóthain? Ní dóigh liom go mbeidh. Mar sin, cic sleasa a bheidh ann do Laois agus Colm Parkinson a thógfaidh an ceann seo. Agus beidh gradam ana-dheas ag dul d'imreoir an chluiche, gradam Corn Cholm Maher urraithe ag John Hyland do laoch an lae, cé leis a thitfidh sé? Barry Monaghan a d'iarraidh Tír Chonaill a chur ar an ionsaí, Shane O'Donnell. An bhfuil calaois déanta? Níl. David McGinley. David McGinley ag bualadh na caide isteach go dtí Peadar Mac Aodha. Ana-chosaint déanta ag Laois agus ana-bheartaíocht. Agus seo é Pádraig Langton atá i measc na dtosaithe sa tarna leath. Anonn ansan go dtí Brian McDonald, an t-ógánach ag comhrac le Ronan Mulligan. Ana-chomhrac eatarthu. McDonald agus ana-dheas ar fad, ceansaithe go hálainn aige, calaois déanta air, buailte isteach go dtí Noel Garvan, an dtabharfaidh sé fé scór. Trasna na cearnóige, Pádraig Langton ag rith, ach tá buaite air. Mar sin, Tír Chonaill ag cosaint go maith agus is Gearóid Mac Seanannáin a d'iarraidh dul ar an ionsaí go dtí Aodh Ó Braonáin. Seo é Aodh. Aodh Ó Braonáin ag imirt go maith agus an chluiche seo an-an-iomaíoch sa tarna leath. David McGinley, an bhfaighidh sé siúd an cúilín comhscóir? Bhuel, níl fonn air tabhairt chúiche, ach tá fonn ansan ar Ghearóid Mac Ceanannáin ach níl an t-ádh leis. Gearóid Mac Ceanannáin, fear Naomh Cholumba, Gleann Cholm Cille, agus 10 nóimeataí fichead agus imní anois ar na Conallaigh, iad i ngiorracht cúilín amháin do Laois agus 10 nóimeataí fichead imeartha imithe, ach bhí an imirt stataithe ar feadh tamaillín. Mar sin, buailte amach go lár páirce agus fachta go deas ag David O'Hara. Saorchic tábhachtach gnóthaithe aige do chontae Laoise, do bhuachaillí Uí Mhórdha. Derek Conroy, ceann fada, Brian McDonald ach seo é Gearóid Mac Ceanannáin. Calaois déanta ar Ghearóid. An saorchic tapa go dtí Ciarán Browne. An mbeidh deis eile acu? Seo iad Laois agus an t-ionadaí Hennessy, Shane Hennessy ón bhFraoch Mhór thar n-ais go dtí Colm Parkinson. Seo é Colm. Laois a d'iarraidh coimeád chun tosaigh, a d'iarraidh dul go dtí Craobh Cheannais na hÉireann don dtríú babhta riamh agus deis ag Stephen Kelly. Buailte aige sin ach sáraithe aige David Greene. Ag teacht amach léithe. An cúl báire. Bhuel, an t-ádh le Tír Chonaill agus seo é Micheál Ó hÉigeartaigh, fear Chill Chartha, buailte aige sin go dtí Barry Monaghan. Deis eile ag Tír Chonaill. Seo é Gearóid Mac Ceanannáin, fear na Gaeltachta, fear Naomh Columba, ag dul isteach. An pas go dtí Joel Carr, an dtabharfaidh sé fé scór. Joel ar an dtalamh, Aodh Ó Braonáin lasmuigh dho. Agus David McGinley, seo é David, an lántosach, ag iarraidh, b'fhéidir, saorchic a ghnóthú. Isteach anois go dtí Micheál Ó hÉigeartaigh, fear Chill Chartha, ar an dtalamh. Agus calaois déanta ar fhear Chill Chartha, Micheál Ó hÉigeartaigh, fear na Gaeltachta. David McGinley a thógfaidh an ceann cinniúnach seo. 2 nóiméad le cois uair a chloig imeartha imithe. Agus cic saor, an ceann is tábhachtaí dá dtóg David McGinley inniu. Rud éigin ráite ag an moltóir leis an chic deireanach a d'iarrainn san imirt. Rud éigin ráite aige le David McGinley go gcaithfidh sé í seo a chur thairis an dtrasnán chun go gcríochnódh na foirne ar comhscór. Aon chúilín amháin. 2 neomat go leith le cois uair a chloig agus ionadaí ag teacht ar an bpáirc do Thír Chonaill. Sea, ionadaí ag teacht ar an bpáirc dóibh. Chun, b'fhéidir, chun am a mheilt. Bhuel, chun an saorchic a thógaint, sin é an taobh go bhfuil an t-ionadaí tagtha ar an bpáirc. Tá sé tagtha ar an bpáirc, Seán Mac Giolla Eoin, John McGlone agus b'é Shane O'Donnell atá ag imeacht den bpáirc. Sea, an chic deireanach ar fad agus fear Naomh Conaill, John McGlone, tháinig sé siúd ar an bpáirc i gCraobh Uladh chomh maith. Anois, mar sin, cad a dhéanfaidh sé? Ceann fíorthábhachtach. Aon chic amháin, b'fhéidir, sa chluiche, an ceann is tábhachtaí dá dtóg sé riamh. Ag bualadh na caide, ach ró-lag agus tá sí sábháltha agus sin é é. Tá buaite ag Contae Laois le cúilín amháin. Agus, bhuel, ní mó ná sásta a bheidh na Conallaigh leis an gcinneadh sin agus ualach an-throm ar fad ar ghuaillí John McGlone, an t-ionadaí a thugadar ar an bpáirc d'aon ghnó chun saorchic a thógaint a chothromódh an scór dóibh agus é mí-ámharach, ní bhfuair sé láidir a dóthain í agus an-cheiliúradh ar fad ar mhuintir Laois ach sin é David McGinley agus é an-dhíomách ar fad, muintir Laois agus iad thar a bheith sásta go bhfuil siad i gCraobh Cheannais na hÉireann don dtríú babhta riamh. Beidh siad á fhéachaint le Ciarraí sa chluiche ceannais agus an dearg-mhí-ádh leis na Conallaigh a tháinig ar ais go tréan agus a chaill le cúilín amháin. An scór deireanach anseo, 1, 8, 2, 8 ag Laois.